Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, meih yiem longx nyei fai? Hnamv jienv meih caux meih nyei hmuangv doic yietc zungv yaac longx nyei. Yie yaac fih hnangv nyei laengz zingh Tin-Hungh, yie yaac caux hmuangv doic jiu-baang doic longx nyei. Weic naaiv mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh ganh ziux goux mbuo, tengx mbuo hnoi-hnoi jiex mingh jiex daaih yiem duqv. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux biaa dauh guai biaa dauh hngongx. Naaiv se yiem Matv^taai 25 zaang da'yietv taux 13 yiemc. Matv^taai 25 zaang da'yietv taux 13 yiemc. Hnangv naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh wuov zanc, beiv taux 10 dauh sieqv bouh jienv youh dang cuotv mingh zipv saeng-laangh. Wuov deix sieqv-dorn maaih biaa dauh hngongx, maaih biaa dauh guai. Hngongx wuov deix bouh jienv dang mingh mv baac maiv dorh youh mingh mbungh. Guai wuov deix bouh jienv dang aengx zorqv youh dapv baengh dorh jienv mingh. Wuov deix sieqv-dorn zuov lauh nyei, maiv buatc saeng-laangh daaih ziouc m'njormh da'hngatv, ziang naaic m'njormh nzengc. Taux ndaamv muonz maaih qiex heuc jienv gorngv, Saeng-laangh taux aqv loh! Daaih zipv ninh aqv. Wuov deix 10 dauh sieqv-dorn nyie daaih liuc leiz ninh mbuo nyei dang. Hngongx wuov deix mbuox guai wuov deix, Tov bun deix youh yie mbuo. Yie mbuo nyei dang aav lamh daic aqv. Guai wuov deix dau, Gamh nziex youh maiv gaux bun meih mbuo caux yie mbuo lomh nzoih longc. Meih mbuo oix zuqc mingh wuov maaiz youh nyei dorngx maaiz. Hngongx wuov deix sieqv-dorn ziouc mingh maaiz youh maiv gaengh nzuonx, saeng-laangh taux daaih aqv. Liuc leiz ziangx wuov deix biaa dauh ziouc gan jienv saeng-laangh bieqc mingh nyanc cing-jaa hnaangx. Nqa'haav hngongx wuov deix sieqv-dorn taux daaih ziouc heuc, Domh Gorx aac, Domh Gorx, koi gaengh bun yie mbuo bieqc oc. Saeng-laangh dau, Yie gorngv zien nyei, yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Yesu aengx gorngv setv mueiz waac, Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv wuov norm hnoi wuov norm ziangh hoc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Zuqc zuotc jienv jouh daux gaux, maiv bun mienh maaih ziangh hoc mbenc ziangx yaac fai fim, mbenc ziangx yaac fai fim, zuqc muangx jienv Ging-Sou nyei waac, zuqc muangx jienv Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh benx hnangv cing-nzengc sieqv-dorn, yaac dauh maaih cong-mengh nyei bungx jienv youh. Mienh hngongx biaa dauh, nanv jienv dang maiv maaih youh dinc, nanv jienv dang maiv maaih youh dinc. Youh sou wuonv baac sin mauv, maiv dungx sueih se nyouh sin, zuqc mangc Ziouv Yesu, Zuqc mangc Ziouv Yesu, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv, Tin-Guoqv deic hnangv cing-nzengc sieqv dorn. Biaa dauh maiv cong-mengh yietc bungx jienv youh, mienh ngongh biaa dauh nanv jienv dangh maiv maaih youh dingc, nanv jienv dangh maiv maaih youh dingc. Zuqc zuov jienv Ziouv daux gaux, bun Saadaan sin cing-nzengc, mbenc ziangx yaac faix fim, mbenc ziangx yaac faix fim. Zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv, Tin-Guoqv deic hnangv cing-nzengc sieqv dorn. Biaa dauh maiv cong-mengh nyei bungx jienv youh, mienh hngongx biaa dauh nanv jienv dangh maiv maaih youh dinc, nanv jienv dangh maiv maaih youh dinc. Mienh muoz-doic aac, mbuo duqv juangc jienv doqc liuz naaiv deix Ging-Sou. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo wuov deix 10 dauh sieqv dorn se maaih biaa dauh guai, maaih biaa dauh hngongx. Mv baac za'gengh nor, mbuo hnamv daaih yiem ninh mbuo nyei hnyouv, maaih biaa dauh se ninh mbuo nyei hnyouv mbenc ziangx haaix zanc yaac mbungh jienv zuov jienv siang-laangh oix daaih nyei ziangh hoc. Mv baac maaih biaa dauh la'guaih yiem la'guaih ziangh hnangv, maiv hnamv mingh wuov ndaangc. Ninh mbuo mingh zuov jienv zipv siang-laangh, weic zuqc siang-laangh yietv taux daaih koi gaengh yaac dorh jienv ninh mbuo bieqc mingh zoux cing-jaa, yiem wuov nyanc cing-jaa hnaangx nor za'gengh njien-youh orn-lorqc haic aqv. Mv baac ninh mbuo maiv hnamv, ninh mbuo maiv mbenc mingh wuov ndaangc. Ninh mbuo maiv hnamv taux nza'heix maaih wuov nyungc cuotv fai, maaih wuov nyungc cuotv fai. Siang-laangh maaih haaix nyungc nyauv yiem ndaamv-jauv fai yiem wuov biauv fai, daaih maiv doix ziangh hoc zaih nor, mbuo oix zuqc mbenc jienv mangc gaax maaih haaix nyungc tengx mbuo maiv dungx piatv. Ninh mbuo maiv ging hnyouv, ninh mbuo maiv mbenc jienv zuov. Ging-Sou gorngv wuov deix 10 dauh sieqv dorn zuov gau siang-laangh hmuangx lauh aqv, yaac maiv buatc siang-laangh taux. Ninh mbuo ziouc m'njormh da'hngatv zengc naaic njormh nzengc mi'aqv. Njormh gau nyei daaih, siang-laangh corc maiv gaengh taux. Mv baac maaih biaa dauh aengx mbungh jienv ninh mbuo nyei youh jaa jienv dang zuov jienv aengx duqv aqv. Mv baac maaih wuov deix biaa dauh se maiv hiuv duqv mbungh ziangx youh. Ninh mbuo nyei dang nyei youh yaac oix nqaai, dang oix daic aqv. Ninh mbuo lorz wuov deix biaa dauh maaih youh nyei mienh. Mv baac maaih youh wuov deix gorngv, maiv haih taan bun ninh mbuo nzauh heix youh maiv gaux ninh mbuo ganh longc. Heuc wuov deix biaa dauh oix zuqc mingh maaic youh nyei dorngx maaiz hnangv. Ninh mbuo biaa dauh tov gau youh, ninh mbuo nyei doic yaac maiv bun ninh mbuo. Ninh mbuo nyei hnyouv maiv nqoi yietc deix mv baac maiv haih fungc zoux, oix zuqc mingh maaiz ninh mbuo nyei youh aqv. Mingh maaiz youh taux daaih hnangv ziang naaic piatv ziangh hoc, siang-laangh dorh jienv wuov deix biaa dauh bieqc gu'nyuoz mi'aqv. Ninh mbuo ngaengv gaengh tov siang-laangh koi gaengh bun ninh mbuo bieqc. Mv baac siang-laangh gorngv mbuox ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie maiv hiuv duqv meih mbuo dongh haaix dauh. Mienh muoz-doic aac, wuov deix sieqv dorn mingh maaiz youh yaac hnamv jienv duqv caux siang-laangh bieqc siang-laangh nyei cing-jaa yinh ziouc a'hneiv njien-youh haic aqv. Ging-Sou maiv gorngv muonc, mv baac mbuo hnamv daaih wuov deix sieqv taux daaih piatv ziangh hoc mingh maiv lamh kaux dorngx bungx sing bungx qiex nyei nyiemv hnangv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc naaiv hnangv haaix nor njaaux taux mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei yiem hnyouv sienx, maiv zeiz sienx nzuih hnangv. Se gorngv mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei yiem mbuo nyei hnyouv sienx nor, mbuo zungv oix ei jienv Ging-Sou, mbungh jienv mbuo nyei hnyouv, mbungh jienv mbuo nyei maengc, mbenc ziangx zuov Ziouv Yesu taux nyei ziangh hoc mv fai zuov mbuo daic nyei ziangh hoc, mbuo ziouc duqv njien-youh aqv. Mv baac se gorngv mbuo sienx nzuih hnangv, yiem mbuo nyei hnyouv mbuo maiv sienx nor, se nduov zuqc mbuo ganh hnangv. Weic zuqc Ziouv Yesu se mangc mienh nyei hnyouv, maiv zeiz mangc mienh nyei beih. Se gorngv mbuo kungx sienx beih hnangv, se gorngv mbuo kungx longc mbuo nyei nzuih sienx hnangv nor, mbuo ziouc maiv hiuv duqv mbungh jienv zuov Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Mbuo yaac maiv hiuv duqv mbungh jienv zuov Ziouv Yesu daaih nyei hnoi. Hnangv naaiv mbuo ziouc oix piatv ziangh hoc hnangv wuov deix biaa dauh hngongx nyei sieqv dorn piatv wuov nor aqv. Mbuo hiuv duqv nyei, Ziouv Yesu gorngv naaiv diuh waac-beiv se maiv zeiz ei mbuo Iu-Mienh nyei cing-jaa leiz-fingx, yaac maiv zeiz ei caan-zeiv cing-jaa leiz-fingx, yaac maiv zeiz ei baeqc miuc cing-jaa leiz-fingx, maiv zeiz ei mbuo mbong zaangc haaix fingx mienh nyei cing-jaa nyei leiz-fingx aqv. Mv baac Ziouv Yesu gorngv nyei cing-jaa yinh, cing-jaa nyei leiz-fingx se ei Yiutai Mienh nyei cing-jaa yinh. Hnangv naaiv ei mbuo nyei leiz-fingx nor, mbuo cingx daaih maiv haiz jiex zoux mbienx nyaanh nyei mienh oix zuqc zuov jienv zipv siang-laangh. Mbuo yaac maiv haiz jiex kaeqv lorngh oix zuqc zuov jienv zipv siang-laangh. Mv baac naaiv se benx Yiutai Mienh dorng jaa nyei leiz-fingx, Yiutai Mienh dorng jaa nyei jauv. Yiutai Mienh nor, taux zoux cing-jaa wuov hnoi, siang-laangh mingh siang-mbuangz nyei biauv mbenc ninh mbuo nyei yietc zungv leiz-fingx jauv. Zuov siang-laangh caux siang-mbuangz mbenc ziangx ninh mbuo nyei leiz-fingx nyei jauv nor, siang-laangh ziouc dorh jienv siang-mbuangz nzuonx ninh nyei biauv. Nzuonx ninh nyei biauv daaih cingx daaih nyanc cing-jaa hnaangx, cingx daaih njien-youh orn-lorqc haic nyei jiex cing-jaa yinh aqv. Dongh a'jang mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou wuov gorngv daaih se hnangv naaiv aqv. Siang-laangh mingh wuov siang-mbuangz nyei biauv mbenc ninh mbuo nyei leiz-fingx nyei jauv. Wuov deix 10 dauh sieqv-dorn ziouc mingh siang-laangh nyei biauv zuov jienv. Haaix zanc siang-laangh nzuonx taux biauv, wuov deix 10 dauh sieqv ziouc njien-youh orn-lorqc haic nyei duqv caux jienv siang-laangh bieqc cing-jaa yinh aqv. Se gorngv mbuo kungx hnamv taux cing-jaa yinh hnangv nor, se maiv jienv ndongc haaix. Se longx nyei, se benx njien-youh nyei jauv. Dorng jaa longc auv longc nqox nyei jauv se benx Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh ganh liepc daaih bun mbuo lungh ndiev mienh haih dorng jaa, liuz ziouc haih maaih fu'jueiv maaih fun-faqv buangv lungh ndiev. Mv baac Ziouv Yesu gorngv naaiv diuh cing-jaa yinh nyei waac-beiv se gauh jienv jiex mbuo hnoi-hnoi buangh nyei cing-jaa yinh. Weic zuqc mbuo baamh mienh nyei cing-jaa yinh nor, ndongc haaix hlo, ndongc haaix nyei nauc nyitc, ndongc haaix nyei njien-youh, maiv gunv zoux cing-jaa ndongc haaix hlo yaac baac, lauh duqv taux biaa juqv hnoi hnangv ziangx mi'aqv. Cing-jaa yinh ziangx nyei ziangh hoc, cing-jaa yinh baac nyei ziangh hoc, njien-youh nauc nyitc nyei jauv yaac ziangx mi'aqv. Mv baac Ziouv Yesu gorngv taux duqv bieqc cing-jaa yinh wuov deix biaa dauh sieqv-dorn, se duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Mv baac dongh siang-laangh guon jienv gaengh maiv zipv ninh mbuo wuov deix, se beiv taux dongh Ziouv Yesu maiv zipv ninh mbuo, ninh mbuo maiv zeiz Ziouv Yesu nyei mienh, ninh mbuo maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, ninh mbuo zuqc dingc zuiz wuov deix aqv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc meih ni, meih mbenc ziangx aqv fai? Tov meih naaic gaax meih ganh, yie mbenc ziangx aqv fai? Yaac fih hnangv nyei, yie yaac oix zuqc naaic gaax yie ganh, yie mbenc ziangx aqv fai? Mbenc ziangx zoux haaix nyungc? Se gorngv ih zanc Ziouv Yesu mbiaangx gu'nguaaic lungh aqv nor, meih duqv caux ninh mingh nyei fai? Meih duqv caux ninh bieqc cing-jaa yinh nyei fai? Duqv caux ninh bieqc tin-dorngh guoqv nyei fai? Se gorngv meih nyei hnyouv maiv gaengh dingc nor, meih zaah gaax meih ganh nyei nza'hmien, zaah gaax meih ganh nyei hnyouv. Nziex meih nyei hnyouv mv dingc, meih corc laaic duqv gorngv, maaih ziex nyungc meih corc maiv haih zoux horpc nyei jauv, nziex meih maiv haih duqv njoux. Se gorngv meih hnangv naaiv nor hnamv nor, meih za'gengh mbenc maiv gaengh ziangx. Mbuo yaac hiuv duqv nyei, mbuo maiv maaih haaix dauh mbenc duqv taux dunh yunh nyei dorngx. Maaih yietc diuc jauv mbuo haih mbenc se, mbuo bungx dingc hnyouv Ging-Sou gorngv nyei waac. Mbuo sienx nzengc joux-joux Ging-Sou gorngv nyei waac se zien nyei, mbuo ziouc ei jienv Ging-Sou sienx duqv aqv. Eix leiz se hnangv naaiv. Yie yaac hiuv duqv yie ganh se maaih ziex nyungc Ging-Sou njaaux yie zoux nyei jauv. Yie maaih hnyouv oix zoux yaac hoqc zoux jienv mingh nyei, mv baac zoux maiv gaengh taux, zoux maiv gaengh cuotv. Maaih ziex nyungc yie corc zoux mv horpc, maaih ziex nyungc yie corc ziqc zuiz Tin-Hungh nyei. Mv baac yietc nyungc yie hiuv duqv gorngv, maiv gunv yie ndongc haaix yaac baac, yie zoux dorngc nyei nor, yie tov Tin-Hungh guangc yie nyei zuiz. Tov Ziouv Yesu aengx nzaaux yie cing-nzengc daaih. Yie ziouc sienx dingc Ziouv Yesu za'gengh aengx nzaaux yie cing-nzengc daaih aqv. Weic zuqc 1 Yo^han 1 zaang 9 yiemc hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Se gorngv mbuo nyau longx naaiv yiemc Ging-Sou yaac ei jienv zoux nor, haaix zanc Ziouv Yesu mbiaangx gu'nguaaic lungh, mbuo ziouc duqv caux Ziouv Yesu mingh wuov zanc aqv. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc, mbuo nyei eix, mbuo sienx dingc Ziouv Yesu njoux mbuo, Mv baac maiv dungx sienx mbuo ganh haih zoux haaix nyungc kuv sic koi jauv bun mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh. Mbuo kungx oix zuqc hnangv naaiv zoux, oix zuqc hnangv naaiv sienx dingc ziouc duqv aqv. Se gorngv meih yiem meih nyei hnyouv meih hnangv naaiv sienx yaac hnangv naaiv gorngv, yie corc maiv gaengh dunh yunh, mv baac yie sienx dingc gorngv Ziouv Yesu oix njoux yie. Haaix zanc Ziouv Yesu taux, wuov norm ziangh hoc yie ziouc duqv njoux aqv. Se gorngv haaix dauh hnangv naaiv sienx, yaac hoqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux jienv mingh nor, wuov dauh ziouc duqv njoux. Cin-maanc maiv dungx laaic Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv haaix dauh laaic duqv gorngv, nziex yie maiv haih zoux longx nyei sic, yie mv hiuv dingc gorngv yie duqv njoux fai mv duqv njoux. Se gorngv haaix dauh hnangv naaiv hnamv hnangv naaiv sienx, meih za'gengh haih piatv, za'gengh maiv haih duqv njoux. Se laaix meih maiv bungx nzengc hnyouv sienx Ziouv Yesu nyei waac. Mv baac mbuo sienx dingc Ziouv Yesu, sienx dingc Tin-Hungh, haaix zanc mbuo zoux dorngc ninh, mbuo ziouc nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc aengx fioux mbuo cing-nzengc daaih. Yiem naaic mingh mbuo za'gengh hoqc ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac zoux. Mienh duqv njoux duqv yietc liuz nyei maengc se maiv zeiz mienh gauh longx deix, se maiv zeiz mienh maiv maaih zuiz, se maiv zeiz mienh haih zoux kuv sic. Mv baac dongh mbuo ziepc zuoqv nyei sienx wuonv Ging-Sou gorngv nyei waac, mbuo yiem hnyouv sienx dingc Tin-Hungh ndongc haaix yaac njoux mbuo, mbuo ziouc duqv aqv. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, se gorngv haaix dauh nyei hnyouv maiv gaengh dingc, taux ziangh hoc oix zuqc dingc hnyouv sienx wuonv Tin-Hungh nyei waac ziouc duqv njoux aqv. Mienh muoz-doic aac, ih jaax nyei lungh ndiev za'gengh orqv haic. Maaih ziex nyungc daaih baeng mbuo leih Tin-Hungh go, maaih ziex nyungc dangv jienv mbuo nyei jauv, mbuo ziouc maiv oix mingh lorz Tin-Hungh, mv baac oix mingh lorz baamh gen nyei jauv hnangv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc mbuo oix zuqc jangx jienv bangc Tin-Hungh, jangx jienv bangc Ziouv Yesu, maiv dungx bun baamh gen nyei ga'naaiv, maiv dungx bun baamh gen nyei jauv baeng mbuo leih Tin-Hungh go. Mbuo ih zanc nyei ziangh hoc baeng mbuo leih Tin-Hungh go nor, se maaih camv nyungc nyei. Mv baac da'yietv nyungc baeng mbuo leih Tin-Hungh go se dongh naaiv aqv. Se mauv nyaanh duqv njien-youh kuh yiem nyei jauv. Mbuo gorngv taux mauv nyaanh nyei jauv se dongh naaiv. Mbuo yaac maiv zeiz gorngv taux maiv hiuv Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc maiv hiuv Tin-Hungh nyei mienh nor, Ging-Sou maiv gaengh njaaux ninh mbuo. Mv baac lengc jeiv nyei mbuo Giduc mienh aqv. Ih zanc mbuo Giduc mienh maaih ziex dorh laaix mauv nyaanh daaih guangc jienv mbuo nyei hmuangv doic, guangc jienv mbuo nyei jiu-baang, guangc jienv Tin-Hungh nyei gong, bingx jienv mingh ganh norm guoqv maaic gong, bingx jienv mingh ganh norm guoqv bietv nyaanh. Haaix dauh bingx jienv bieqc ganh norm deic-bung mingh bietv nyaanh, wuov dauh ziouc dorngc wuov norm deic-bung nyei leiz. Maaih deix maiv daan bietv nyaanh hnangv, mv baac bietv waaic orqv nyei nyaanh se zoux gan qaa nyei gong. Gan qaa zoux haaix nyungc waaic? Hoic mienh nyei maengc nyei ga'naaiv mbuo hiuv duqv dingc gorngv maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Mv baac ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei waac ziouc funx maiv dorngc Tin-Hungh yaac maiv dorngc hungh jaa. Maaih deix mingh maaic gau gong hienx ganh dauh nyei auv, hienx ganh dauh nyei nqox, yaac guangc auv yaac guangc nqox. Yie yaac hiuv duqv gorngv haaix dauh zoux naaiv deix sic nyei mienh nor, ninh mbuo yietv haiz ninh mbuo ziouc nzorng haic naaiv deix waac, nzorng haic yie. Mv baac maiv benx haaix nyungc. Aengx tov meih ziepc zuoqv nyei meih ganh zaah meih ganh nyei hnyouv, meih ganh dorh daaih beiv Ging-Sou mangc gaax. Meih hnamv daaih hnangv naaiv zoux nor, Tin-Hungh a'hneiv nyei fai? Meih hnangv naaiv zoux se ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux nyei fai? Tin-Hungh hnamv haic dauh dauh mienh. Tin-Hungh zanc-zanc bun qangx mienh caux ninh zoux horpc. Se gorngv meih zaah liuz meih ganh nyei nza'hmien, meih haiz maiv doix Ging-Sou, meih haiz meih ganh zoux dorngc mi'aqv nor, meih gunv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, caux Tin-Hungh zoux horpc. Tin-Hungh oix guangc nzengc meih nyei zuiz aengx fioux meih cing-nzengc daaih aqv. Mbuo gorngv taux naaiv deix jauv, se weic zuqc hngongx wuov deix biaa dauh sieqv maiv mbenc ninh mbuo nyei youh mbungh jienv, laaix ninh mbuo nyei youh nqaai, ninh mbuo mingh maaiz youh ziang naaic piatv maiv duqv bieqc cing-jaa yinh aqv. Hnangv naaiv mbuo sienx gorngv, guangc jienv Tin-Hungh nyei gong, guangc jienv hmuangv doic, guangc jienv jiu-baang doic mingh ganh norm guoqv maaic gong, naaiv ndongc haaix zungv maaih buonc maiv mbenc ninh mbuo nyei youh. Ih zanc naaiv mbuo nyei Giduc mienh yiem ziex norm guoqv, guangc jienv Ziouv Yesu yiem ninh mbuo nyei nqa'haav nqaang zunc jienv zinh nyaanh mingh hnangv. Yiem Jaav-Zei Guoqv maaih camv nyei, guangc jienv hmuangv doic, guangc jienv jiu-baang, mingh Zong Guoqv maaic gong, maiv zeiz ei leiz mingh mv baac bingx jienv zoux nyei sic hnangv. Naaiv se maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, mv baac ei ganh nyei aapv eix zoux dorngc Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh hnangv. Maaih deix bingx jienv mingh Taiv deic maaic gong, maaih deix bingx jienv mingh Hong Kong, mingh Taiwan, mingh Gau Li, mingh Meiv Guoqv maaic gong. Maaic gong ganh hnangv se maiv dorngc, mv baac se gorngv mbuo maiv ei hungh jaa nyei leiz, mbuo m'daaih maiv taaih Tin-Hungh, mbuo dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac laaix mauv nyaanh, laaix butv zoih nyei jauv, ninh mbuo ziouc bingx jienv zoux กัญชา weic duqv nyaanh. Mienh muoz-doic aac, meih ziepc zuoqv nyei naaic gaax meih ganh, meih hnamv daaih zoux naaiv nyungc sic se horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei fai? Meih hnamv daaih Tin-Hungh a'hneiv meih zoux naaiv nyungc jauv nyei fai? Yie ganh nor, yie sienx gorngv naaiv maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, naaiv maiv zeiz Tin-Hungh a'hneiv nyei jauv. Yie yaac maiv buatc jiex dongh zoux naaiv deix sic nyei mienh maaih haaix norm dorngx tengx ninh mbuo nyei sienx fim gauh henv deix, gauh hlo deix, maiv maaih. Mv baac hoic zuqc ninh ganh nyei sienx fim ndortv, hoic zuqc ninh ganh leih Tin-Hungh go. Se gorngv haaix dauh zoux sic hoic jiu-baang nyei fin-saeng caux jiu-baang nzauh nor, naaiv maiv zeiz hoic zuqc gauh nzauh jiex wuov dauh se Ziouv Yesu fai? Liuz maiv daan hoic ninh mbuo ganh hnangv, ninh mbuo yaac baeng ziex dauh hoic ziex dauh. Maaih deix corc gorngv waac daaih jaiv ninh mbuo ganh nyei nza'hmien buonc gorngv, se gorngv tov sou mingh yietc norm deic-bung nziaauc, aengx bingx jienv zoux gong yaac dorngc leiz nor, dongh zoux sou tov bieqc ganh norm deic-bung mingh nziaauc, mv baac za'gengh nor ninh mbuo mingh zunh kuv fienx naaic yaac dorngc fih hnangv nyei. Tov mingh nziaauc nyei visa bieqc yietc norm deic-bung mingh bingx jienv zoux gong, aengx tov visa mingh nziaauc bieqc yietc norm deic-bung mingh zunh kuv fienx. Naaiv deix i nyungc jauv se maiv zeiz dongh wuov nyungc jauv. Naaiv se hnangv gorngv caeng caux nqaaix wuov nor. Maiv zeiz oix caux haaix dauh nzaeng waac, mv baac mienh muoz-doic aac, Ging-Sou maiv maaih yietc norm dorngx gorngv taux mbuo bingx jienv zunh kuv fienx haih dorngc Tin-Hungh naaic maiv maaih. Jangx jienv oc. Mbuo gorngv taux naaiv deix jauv, se ndongc haaix yaac zungv maaih buonc bieqc taux wuov deix hngongx nyei biaa dauh sieqv-dorn maiv mbenc ninh mbuo nyei youh jaa ninh mbuo nyei dang. Meih jangx duqv nyei fai? Zinh ndaangc Faalo Hungh njiec lingc daix I^saa^laa^en Mienh nyei gu'nguaaz da'faanh yungz duqv dorn ninh mbuo daix nzengc aqv. Mv baac dongh mingh tengx I^saa^laa^en Mienh yungz gu'nguaaz wuov deix m'sieqv dorn lorz jauv njoux I^saa^laa^en Mienh nyei gu'nguaaz. Ninh mbuo zoux nyei sic maiv dorngc Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo zeiz nyei fai? Mbuo yaac jangx duqv yiem Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, Faa^li^si Mienh daaih benx I^saa^laa^en Mienh nyei domh jien. Domh sai mienh yaac benx I^saa^laa^en Mienh nyei domh jien. Ninh mbuo nyei leiz, ninh mbuo nyei lingc maiv bun Ziouv Yesu tengx mienh zorc baengc yiem Dingh Gong Hnoi. Mv baac Ziouv Yesu maiv ei domh sai mienh nyei leiz. Ziouv Yesu maiv ei Faa^li^si Mienh nyei leiz. Ziouv Yesu ei Tin-Hungh nyei eix zoux hnangv, zeiz nyei fai? Jangx jienv oc. Yie gorngv naaiv deix jauv se maiv zeiz caux haaix dauh nzaeng, maiv zeiz caux haaix dauh doix-dekc. Mv baac oix gorngv mengh bun mbuo zoux nyei sic maiv doix-dekc Tin-Hungh, maiv zoux dorngc Tin-Hungh hnangv. Mbuo sienx gorngv haaix dauh zoux naaiv deix sic, haaix dauh zoux naaiv deix jauv nor, ninh maiv lorz youh mbungh jienv zuov siang-laangh daaih nyei ziangh hoc aqv. Mbuo sienx gorngv haaix dauh zoux naaiv deix sic, haaix dauh zoux naaiv deix jauv nor, ninh se maiv mbungh jienv ninh nyei youh jaa ninh nyei dang aqv. Mbungh jienv youh jaa mbuo nyei dang nor, mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei jauv gauh camv jiex lorz zinh nyaanh nyei jauv. Doqc Ging-Sou, zimh jienv Ging-Sou mingh, buatc Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv, buatc Ging-Sou donv mbuo nyei jauv, mbuo za'gengh oix longc hnyouv nyei zuotc jienv mingh yaac ei jienv zoux jienv mingh. Ging-Sou maaih camv nyei njaaux taux mbuo oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv zuov jienv Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, daaih nyei ziangh hoc. Mbuo doqc maiv nzengc mv baac mbuo oix juangc jienv doqc ih yiemc mangc gaax, maaih hnyouv zuov jienv Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi nyei Ging-Sou. Da'yietv yiemc se yiem Yo^su^waa da'1 zaang da'8 yiemc. Yo^su^waa da'1 zaang da'8 yiemc. Maiv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc naaiv buonv Leiz-Latc Sou. Ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc fei fangv, weic bun meih faix fim ei jienv sou fiev nyei yietc zungv waac. Hnangv naaic meih zoux nyei nyungc-nyungc ziouc zoux duqv longx yaac zoux duqv dunh yunh. Se gorngv mbuo hnoi-hnoi doqc jienv mbuo nyei Ging-Sou yiem, mbuo doqc liuz mbuo yaac dorh wuov deix Ging-Sou nyei eix leiz daaih jangx jienv yiem mbuo nyei hnyouv nor, Ging-Sou ziouc tengx mbuo haih hingh jiex yietc zungv baeng mbuo nyei hnyouv wuov deix nyaanh, ziouc tengx mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo, maiv bun haaix nyungc baeng mbuo leih Tin-Hungh go. Mbuo ziouc haih benx guai wuov deix biaa dauh sieqv mbenc jienv zuov jienv Ziouv Yesu aengx daaih zipv mbuo wuov zanc. Baengh orn nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.